Jambi mohibiri kwa mota wa mukatiki wa nitate mhona ameuru. Usharisho ye mhona mera bari beshika pena yate mukatiki wa ndi. Injo mhona njo takabarise usharisho ye. Takabarisa omunyo ye mhona ameuru. Tubatera bepo yo njapuke mhona heta mukatiki shiwa na shetu mukatiki wa ndi. Sina ematu kutanga mhona mukatiki wa ndi marusha ndangi gombura mhona nyimoro kisa mukatiki shiwa na. Ndangi mhona yo muri mupaturu yo muyero etu mutupu yura mutupu njo leto beni. Mutupu ya matu hepa mhona ameuru. Matu wangu kukumba mhona wakati wadi kusha o mutu batire mu nabi matu ngula mhona katlo kuisa na inaro yuri mhona hitu mu hepe uta matu sana inaro epe hapa yuwa matu kutanga mhona yuri mhona ameuru. Lord, we glorify you, honor your name. We lift your name up on higher this time and moment, of Father God. We thank you, Lord, that you are set us free, Lord, by the blood of Jesus. We thank you, Father God, because we receive healing, Lord, because of the stripes of Jesus. Father, we know, Lord, you died for the cross of Calvary, Lord, for our sins. You died, Lord, that we may know that you are Lord Jesus Christ. Father, we honor you, we glorify your name. We lift your name up on high. Ja, Here, ons loof en ons prys u naam vanmorgen, Here. Ons kom voor u gezicht, Here, en ons weet, Here, die woord is vir ons so kragtig vanmorgen. Dit lei ons, dit gee ons die wysheid, Here, van krag, van wysheid, o Here. Dra ons, beweeg met ons, Here, deur die dag, Here, soos ons u naam aanroep, Here. Vader, gee ons die krag, Here, dat ons na u beeld, Here, sal beweeg, Vader. Kom in ons hart, Here, kom lewe binne aan ons, Here. Kom gee ons die nuwe wysheid, Here, van u woord, Here. Dat ons u woord, Here, van hart tot hart, Here, in ons siele sal inneem, Here, o Koning. Vergewe ons sondes, Here. Ons is sondaars gebore, Here. Maar, Here, die vlees, Here, van die wêreld, Here. Wyk ons weg van u waarheid, Here. Maar, Vader, vanmorgen, Here, wees in ons ken, Here, u teenwoordigheid, Here, in ons lewe. Beweeg in ons, Here. Vervul ons, Here, met die Heilige Gees van God. Laat die krag van die lewendige koning, Here, wat in die hemel is, Here, en ons lewe is en Here sal in beweeg. Here, vanmorgen en in die middag, Here, erken ons u as God, ons Vader, ons God, die Seun en die saligmaker van ons lewe. Vader, ons eer u. Vader, ons loof u. U naam is so kragtig vir ons. Ons kan nie sonder u nie, Here. Ons lewe is verwoesting. Ons lewe is tot niks in staat nie, Here, sonder u nie, Here. So daarvoor, Here, vanmorgen, Here, wil ek die barmhartigheid, Here, van God, Here, wil ek oor u kom aandra, Here. Neem ons harte, Here. Verstaan ons, vervul ons harte, Here, met u Heilige Gees. Ek bid nie omdat ek verdien, Here, maar uit enkele genade in Jesus naam alleen. Amen.